Cu presidente di Parlamento, señora Gerlin Cruz, awe tabata presente, ayera tambe, pa locual ta Dia Betico. Sigur e ta importante pa nos honra Betico Cruz. Sigur, sigur. Laga mi cuminsa na duna comunidad di Aruba pabien awe, ariba Dia Nacional. Un bunita celebracion y mi ta kere tambe sigur un recordatorio di ya gran logronan cu tabata tin pa dor di señor Betico Cruz haci pa nos pais Aruba y cu esaki inspira nos comunidad pa sigui lucha cu determinacion pa un desaroyo positivo pa Aruba. Con nos por duna mas contenido na un desaroyo positivo riba nos isla? Mi ta kere hopi mas comprension, pero alabes tambe hopi respet, ta locual cu nos a wak cu señor Betico Croes a sa di lidera cada dialogo y discusion cu el a hiba pa nos pais aki na Aruba afo. Ayera durante e conmemoracion nos por a wak hopi video di discursonan cu el a hiba na Hulanda e temponan aya y ta algo hopi bunita pa nos realisa cuanto respet tabata lidera y mas cu tur cos e amor pa pais Aruba tawata lidera su decisionnan y su palabranan ke tawata comparti. Y esaki mi ta kere na e momento aki ta hopi importante pa dianan manera awe recorda nos e importancia di esaki tambe. Pakico nos ta akinan? Pakico en todo caso politiconan y dirigente dje paisnan aki a pone nan mes disponibel pa traha pa pais Aruba y kico ta e motibo cu nan ta haciele tambe? Cu esaki semper ta na bienestar di e comunidad y na bienestar di desaroyo di nos pais y cu nos ta keda sirbidor di e comunidad aki.